Bible abo be lai no cơ tha Bible cơ tha cái trò ni có tha Bible abo be lai no cơ tha Bible cơ tha cái trò ni có tha Bible cơ tha Bible cơ tha ang le be lai ham jago Bible no ore nai mani ani khawa khasa mano ani khawa leng la mano ani khawa tong ko mano Bible no ore nai mani ani khawa khasa mano ani khawa leng la mano ani khawa tong ko mano Bible cơ thar Bible cơ thar ang le be lai ham jago Bible no ore nai mani ani khawa khasa mano ani khawa leng la mano ani khawa tong ko mano